איפה אימא שלו? תשאלי כהלה, דרמה רבוי, תגיד לו صبري مرنان مبروك التابنا يروين ومريضا ولام بوريب يا كبير مبروك التابنا يروين ومريضا ولام بوريب مني بسمير ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש עתיד מבטן לפעול כפי שעושה בצדע חתם ועוצרת קודש על כן בזכר זו אלך חלקנו צורנו צורי להציל את עדות צרה קודש אלוהינו משחת למען מריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני קורא את הפרי אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את העת הזה לאבי ולאמו נקרא שמו בישראל ליעם ליעם זה עין בארץ ליעם נקרא שמו בישראל ליעם ישמח האיש בארצך לצב ותגל אישה בפרי ביתנה כאמור ישמח עליך ואימך ותגל עודתך ונאמר נעבור עלייך וערך מתבוססת את דמייך ואומר לך בדמייך נאמר זכר לעולם בריתו דבר צבלולדו שקרבת ארץ אברהם יחבטו ליצחק ועמידה ליעקב לחוד מסבית עולם הודו לאדוני כתוב לעולם חסדו לעם זה הקטן השם יגדלהו כשם שנכנס לברית כך כנס לתורה ולמצוות לחופל מעשים טובים יום במקרא שכתוב ישמח אלוהים כאברהם וכמנשה אין ירצון ולומר אמן מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון אריק שלושת הערכה אחרי מלאה הוא יברר וירפא את הילד הרך הלימור ליעם בן לימור חגי יוסף בעבור שנכנס לברית וכל הקהל מברכים אותו אחרי שנכנס לברית צריך להיכנס לתורה לחופה ולמעשים טובים ונאמר אמן אמן לא איבא ברכה לא אז אפשר להשאיר איזה ברית של מעלות זה לא תופס לברית זה כאילו לא עשינו ברית תשאירו מעלות جماعه شكريره كليره على الله خالقنا كفخا شكرا لله اشتقاق يجفن قريا بكتب الله بنها بشتيتين صلي بسمعنا كان يقول رابع لله الله السلام والسلام وبني من عشان اسماعيل جدال للجدال شباب رباني شمع هي بالزرع بشعبنا حمام الزرع وحقوله بتعال خطرة غير أبقى أتسر ألان فوق من سعيد يمرو أمين يلوم بالله ما أدون الحمد يا عصم الله مجمعين بيمرو أمين سمع جابو ما تلتو